Do we adopt the decision as amended? Konferans avek tou bann minis des Affaires étrangères de la SADC. Ti ena 13 ki ti an videokonferans, se pou la premie fwa. E mo bizin dir ki li'nn marse parski nou'nn kapav kominike. Alor, lide se, premierman, etidie linpak du virus dan larezion. Ena inpe pei ki pa finn touse dan la SADC ziska ler, nou, ena Moris. E dezieman, se inpe partaz bann lexperyans, se tou bann mezir ki sak pei inn pran. E li extrememan inportan parski nou kapav esanz sa, savedir ki Lafrik di Sid pe fer, ki Madagaskar pe fer, sakenn pe azir de so kote, me nou bizin enn apros koordone. E lide de set konferans, zisteman, se de koordonn sa bann zefor la, pou ki nou kapav aprann de lexperyans de sakenn, parski ena, premierman, bann konektivite, setadir bann vol, setadir kisannla kapav vini, kisannla pa kapav vini, parski tou sa bann pei la, ena, nou enn lil, me kouma Sesel osi enn lil, me selman lezot bann pei ena bann frontier. Alor, ena donk le problem de frontier, donk le problem de koneksion. Le deziem problem, se bann desizion ki bizin pran konsernan le vol aerien ou la konektivite, le bato osi. Dezieman, seki extrememan inportan, se, par exanp, ena pei inn fini deside pou ferm bann lekol. E ena trwaziem desizion, se sa, seki nou apel le social distancing, ki, on va dire, sak dimoun bizin tenir enn sertenn distans. Me boukou pou depann lor bann mezir ki pran e kouma nou pe trouve atraver lemond, boukou pe depann lor mezir ki pran e kan ou pe pran li. Nou trouv, par exanp, Litali, inn pran li an avans. Mintnan, Lafrans pe pran li, pe met enn kouvrefe apre enn sertenn letan. Kan ti ena enn moman kot ti pe dir, par exanp, eski nou ferm frontier ant Litali ek Lafrans? Be zot dir non, ena le prinsip de mouvman de bien e de personn, les le frontier lib. Alor, boukou depann azordi ki mezir ou pran e kan ou pran li. Nou, nou koumans pran bann mezir apartir de zanvie, le 22. Alor, nou bizin kontigne. La, nou pe donk aprann, e seki nou pou fer, nou anvi montre osi kel e lexperyans morisienn a nou bann lezot bann member states, e pou ena donk enn aksion kolegial, enn aksion kolektiv, koordone, e le sekretaria de SADC ki pou koordonn sa. Mwa, mo panse ki la prosenn etap sera, kel sera linpak ekonomik du virus, du coronavirus, dan larezion, o nivo de lekonomi, o nivo de komers, o nivo de zesanz, o nivo de bann vol. Alor sa, seki nou pou dir taler la, se ofet seki nou panse ti bizin enn letid pou ki nou kapav kone ki sera linpak dan larezion e ki bann mezir nou kapav pran pou ki ansam nou kapav konbat le virus e sa period ki difisil ki pe pwinte dan le semenn ki pe vini. Premie fwa ki ena reinion komin koumsa, Premie fwa, donk, zot ti deside bann officials meeting enn semenn, ki preferab fer enn videokonferans ek tou bann minis, olie ki tou bann minis al Dar es Salaam. E zot, mo panse ki se enn exelan ide ki kapav permet demin ki bann minis e mem bann sef deta, zot kapav diskite ant zot kan ena enn irzans e kan ena enn size kot nou tou bizin met latet ansam pou trouv bann solision.